túsire almay qaldım. Búgin meshitten úsh mashın bolıp shıqtıq. Búgin, Quda qálese, 160, yaq, 140 úyge tarqatamız. Keshe 60 úyge tarqatıp edik. Mashın az bolıp qaldı sebebi. Sonıń ushın búgin 140 úyge Ehsan tarqatamız. Úsh adam úsh mashinaǵa ne qıldı. Bu jerde Jamshid Blogs degen bloger bar eken, sol bala shıqtı. Jáne Furqat aǵa degen bloger bar. Sol birge shıqtı. Hár kim, men basqa mashinada, olar basqa jerlerge ketti. Endi sol úsh kanaldan kórseńiz boladı, sol qayerlerge neler tarqatılǵanlıǵı haqqında kórseńiz boladı. Videonı gúzetip barıń. Náwbettegi úyimiz. Assalawma áleykum, mama. Jawrıqqa qaram, baxıtlı bol, ońı bol, shıraǵım. Minekey, Sárgúlawılǵa keldik. Invalid balası bar eken. Házir ekewi ǵo tek, á? Házir ekewi jasaydı, mına apamız benen. Áne, qoyayın ba zatlardı? Endi qarasesalarki bilen máyek qaldı ǵoy, aǵa. Qılıp atqan xızmetleri. Sonıń ushın bir elimizge duwa qılıń, tınıshlıq bolsın. Awa, amanshılıq bolǵay. Ámin. Mına, izzet abıray, abıraydan ayırmaǵay, báleden, báterden, qáwipten saqla, qáwipten, qáterden saqlaǵay, taǵı. Aman bolǵay. Ot bálesinen, suw bálesinen, jala bálesinen, dáwlet bálesinen saqlaǵay. Zalımnıń imtihanın bergey. Mına bir kóriner, kórinbes bálelerden hám saqlaǵay, taǵı. Baqaybek baba, Qabıljan, Pirniyshan, Yusuf iyshan, Mazlum Qızıl, bes áwliye quwatlaǵay. Dayım densawlıq bergey, ulıńızdı uyaǵa, qızıńızdı qıyaǵa qondırıp, úlken kempir, kelinshekleriniń kempiri bolıp, ǵarrı bolıp, aqlıq, shawlıq kóre bergey. Ey, boldı, házir kelemen. Aytlarıńızdan, orazańızdan járdemge, awa, járdemge zat berip atırıq ǵo. Jete bergey, mına patshamızdan saw bolǵay, dayım densawlıq, mına báleler kete bergey, amanlıq bolǵay, aylanayın, densawlıq bergey. Úylerin bilmeydi de, tarqatırıp atır, kem támiyinlengen. Táńir jarqasın. Densawlıq bolsa, bári pitedi, shıraǵım. Ol saǵat emes, al. Mına aqlıqlarıńız ma? Sonı aytıń. Basqa hesh kimim de joq. Aha. Tórtewi de er balaları. Aha. Aqlıǵımnıń. Ekinshi gruppa ákeleri. Ákesi ekinshi gruppa. Men mine otırǵan paralishpen. Mına bir qobırǵa ayaǵımnan. Boladı. Endi senlerge kórgensem bir túrli boldım. Durıs ǵoy. Sol, bizler Pirmiyshan baba meshittiń atındanbız. Mına awılıńızdıń mollası, usılar menen másláhátlasıp, shu múbárek shu Ramazan ayı kirip kiyatır. Xojeli rayon hákimiyatınıń adamları bar edi. Olar sál azıraq jumısları menen bólisińkiredik. Shu meshittiń atınan, shu hákimiyattıń atınan eń áwelambar shu yurtbasshımız, elimizdiń basshısı, prezidentimizdiń basshılıǵında xayır-saqawat islerin akciyasın alıp barıp atırmız. Shu dindarlar, shu meshittiń nesi menen alıp kelip atırǵan nársemiz, Quda qálese, búgin iyis. Alla taala shu kirip kiyatqan Ramazandı múbárek qılǵay. Shu óstirip atqan shu aqlıqlardıń ómir jasın uzaq qılǵay. Shu nárseni bir áddiy siz menen bizge qushaǵan puqaralar islep berip atır da. Shunnan jerge. Qudayım shunday qılıp elge xızmet etetin azamatlar bolǵay. Mına balalarım. Qudayım, shu elimiz, xalqımız dep, shu xalıqtıń basına shunday bir sınaw kelip túsip atqan waqtında qılıp atqan jigitlerdiń qılǵan xızmetlerinen Alla razı bolıp, elimizden, xalqımızdıń basınan shu bálanı Quday taalam ózi kótergey. Ámin. Bir duwa qılıp berseńiz shu balalardıń húrmetine. Balalarım, mine, mına berip atırǵan sadaqalarıń qabıl bolǵay. Ámin. Barlıǵıńa, semyalarıńda baxıt bolǵay, densawlıq bolǵay, jumıslarıńda tabıs bola bergey. Mına meshittiń atınan kelgen ekenbiz, endi úlken ákelerimiz ǵoy olar bizlerdiń. Bılayınsha qarasa, Qudayım, áne, barlıq waqıtta densawlıqları mıqtı bolsın, tabısları mol bola bergey, Qudayım, áne. Ne aytarımdı bilmey otırman endi, mine. Raxmet, balalarım, baxıtlı bol. Mına awırıwım ketkey. Burınǵı tınısh turmısta jasaǵaymız, Qudayım, áne. Soǵan tileklespiz. Men búgin mine awırıw bolsam hám oraza tutayın dep otırman. Qabıl bolsın. Qabıl bolsın. Qudayım, áne, baxıtlı Duwada bolıń, apa. Mına balalarıńız, aqlıqlarıńız sol. Endi kóp zat soray berdi demeń. Kóp zat soray berdi demeń. Bulardıń Invalid qol. Endi mına Mına jetim balalar óksimesin, apa. Mınaw 250 000 som menen pul, kómek sizge. Shu balalardıń haqqı, siz jetim, áytewir, kóńilleri buzılmasın. Yaqshı bolıp, shu oqıwın oqısın, qoldan kelgenshe. Ilim menen shuǵıllansın. Qudaǵa shúkir, mámleketimizdiń erteńgi tirewi shu balalar. Siz menen biziń eldi joqarıǵa kóteretuǵın. Bulardıń sheshesi Moskvaǵa baraman dep pay tawıp ketti. Endi meyli, amanshılıq bolsın. Kóp raxmet. Endi shu balalarǵa bersin Alla taala shu quwattı. Aldında aman bolǵay, apa. Sol balalarıńız hám xayır-saqawat qılatın jaqsı balalar bolıp jetsin, bay balalar bolsın, Qudayım. El basqaratın. Awa, el basqaratın bay balalar bolsın. Kórgendey bolıp turmız. Taalanıń bir súygen bándeleri shıǵar. Shu bándeniń basına shu Tashkentten kelip otırıptı bular. Yaqshı, raxmet. Shu jerden bir duwańızdı alayıq dep, bir yaqshı kúnlerińizdi, neńizdi dep. Yaqshı, Quday. Bir pátiyańızdı alıp keteyin dep edi. Yaqshı, Quday. Yaqshı. Aytıń. Qudayım, shu áwpatlılarınan, nelerinen jıraq júrgenbiz, Qudayım, mına áwpattıń bir nesi sońında, Qudayım, bir yaqshı kúnlerde jasap, yaqshı kúnlerde bunnan shu netip atqan, sıylaǵanıńız ushın raxmet, Qudayım. Alla sıylasın senlerden, shu bunday áwpat basımızǵa túspegey, Qudayım, shu yaqshı kúnlerde otırıp, yaqshı nelerimizde jasay bereyik, Ilayım, Qudayım. Raxmet, Alla sıylasın. Mınada kámshilik bar, jigitler. Qaysısı joq? Mınaw jańaǵı úyde netetuǵınlar, solar jaqsı ma? Piyaz bar ǵoy. Ana, bar, aldında turıptı. Piyaz benen, pesok penen gúrish joq, alıp qaytsa. Gúrish ákeldim ǵoy. Gúrish joq. Ha, gúrish bar mine. Qumsheker menen mına qara, gúrish, mine. Mine gúrish. Qumsheker joq. Qumsheker joq, qumsheker. Shu kemdey kórip turmız da. Úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz. Balalarǵa bir azıraq kómektiń nesine bir járdem berip. Domkomnan hám endi kómek berilip atır. Hayat shunday zat ekenki, Alla taala hámmemizdi jaratqan eken, bul dúnyaǵa keliw bar, ketiw bar, aynanayınlar. Ótkenlerimizdiń iymanların salamat qılǵay, ruwxların shad etkey, o dúnyasın bergey. Ózlerińizge Alla ómirlerińizdi uzaq qılǵay. Mına óstirip atqan perzentlerimizdiń ómiri uzaq bolǵay. Ámin. Awızbirshiligimizdi berip, bir shúkiranalıq qılıw sizlerge Quday taala násiyp etsin. Endi búgin Ramazannıń baslanıp kiyatırǵanı, Alla taalam rozanı qutlı múbárek qılǵay, eldiń tınıshlıǵın bergey. Mına zatlardıń hámmesi siz menen bizge qusaǵan kishilerden, Tashkentten. Tashkent betlerden kelip turıp, shu jerge tarqatıp atır. Niyeti shu eldiń basına bir is túsip atqan waqtında xalıqtıń bir qıyın qatlamı, jashaw turmısına bir járdem beriw maqsadında alıp kelingen nárseler. Karantin waqtında. Xojeli rayonınıń hákimiyatı aǵzaları bar. Bizler Pirmiyshan baba meshitiniń namınan shunı sizlerge jetkizip beriwshi amanatdarmız. Amanattı ákelip. Mana shu amanattı sizge ılayıq kórdik. Shu nárselerdi Qudayım yaqshı kúnlerińizge isletkey sizdi. Tilekti tiley beriń, Quda qálese, hár kimniń bir tilegi shu bála-qazanıń basımızdan kóteriliwine sebep boladı. Inshaallah. Boladı, balalarım, yaqshı. Al, kúyewlerińizge aman. Jaqsılıq ushın berip atır. Jaqsılıq ushın berip atırmız. Xalıqtıń moynında sizlerdiń haqqıńız bar. Chunki musılmannıń musılmandaǵı haqqı, sizlerdiń shu dárejede jetisip jashawıńızǵa. Mınaw jeter-jetpesińizge isletesiz. Awa, isletesiz. Xalis. Awa, xalis. Molla aka, bir duwa qılıń. Duwa qılıń. Siz aytıń, bizler. آمين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه محمودا الذي وعدته شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. Quday, mına Alla taalanıń jolında xalisan lillahi taala mına berip atqan sadaqalarıńız qabıl bolǵay. Qudayım, sharapatı tiygen el basshılarımız aman bolsın. Qudayım, balalarımız, sizler hám jetisip ketiń, ónip ósiń. واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا. Qudayım, shunday sadaqa qılıp atqan jigitlerdey shu farzandlar elimizge, xalqımızǵa bir márt farzand bolıp tárbiya alǵay. Ámin, ámin. Qudayım, elimizge paydası tiyetin balalar bolǵay, Qudayım. Durıs, durıs. Shunday. Saw bolıń. Úy me? Yoq, yoq. Domkom. Fermerdiń bir niması. Írızda ya, qalası. támiyinlengende. Buyaq kem támiyinlengen, fermerde qolında isleytuǵın bir isshi eken. Isshi? Há, fermerde isshi bolıp isleydi. Ayalıńızdıń ózi. Úsh qızıńız? Shu kem támiyinlengeni qılıp isleydimi? Isleydimi? Ha, bu kisi isleydi eken, fermer xojalıqta isleydi eken. Fermer qolda. Ha. Qolı joq pa? Ya, qolı joq. Toqqız degen joy eken. Toq, gaz qalay bul jerde? Gaz joq. Gaz joq, toq bar, a? Gaz ballon. Atam boldı, ózi qasımızda júredi. Ana jerge. Sizlerge bir jıynap qoyıń. Assalawma áleykum. Jaqsımısız? Ayttıńız ba? Ayttı, bu jaq tanıstırdı. Ózim shıǵıp jibereyin keyin. Biz xızmettemіз. Şu eldiń, ana aqsaqaldıń nesine aytıp jiber. Ayaq bolǵay, payǵambarlardan shapaat bolǵay, áwliyalardan káramat bolǵay. Mına bala-qazadan hámmemiz aman bolǵaymız, tezirek bir elimizden ketip, hámme amanlıqta, bas aman, bawır Mine, kúnimiz, búgingi obedke sheyin islegen jumıs jaqsı kún boldı, a? Qural aǵa? Alla buyırsa. Dep jiberiń. Búgin neshe úyge tarqattıq? 16 úyge. 16 úyge tarqattıq. Obedke deyin jaqsı ótti. Molodec. Raxmet.